lalu kami mengenal Genio dari Mbak Umi. Setelah Mbak Umi ketemu dengan alat namanya Genio, itu jadi Genio ini diperkenalkan Mbak Umi kepada kami untuk pengobatan anak kami. Anak kami kebetulan speech delay. Jadi plus anak yang besar juga ada punya sakit lambung, sakit mah gitu. Jadi alat ini utamanya sebenarnya untuk anak kami gitu. Setelah kami deal, kami akhirnya pakai. Ada selang sekitar 2 mingguan karena ada perkembangan yang sangat pesat kepada anak saya ini, akhirnya saya pakai. Jadi saya sekarang testimoni adalah untuk saya sendiri dulu. Ya, oke. Nanti untuk anak saya ada lagi gitu. Jadi akhirnya kami nambah, kami beli Genio berikutnya untuk saya sama untuk mertua. Jadi untuk saya itu kebetulan yang pengobatan yang utama waktu itu adalah gula, asam urat, kolesterol. Karena ada sisa pakai slimming, plus kebetulan saya punya kebiasaan mendengkur. Jadi kita coba pakai mendengkur, ternyata dalam kurun waktu 1 minggu istri saya bilang bahwa mendengkurnya langsung sudah nggak mendengkur lagi gitu. Luar biasa. Tidak tahu karena saya yang tidur kan, cuma saya rasa kalau kita mendengkur pagi-pagi itu tenggorokan kita akan sakit kering gitu. Saya bilang, saya pun nggak pernah mendengkur lagi ya. Saya pun nggak pernah ngerasa kering lagi nih. Emang kamu udah nggak dengkur lagi kok sekarang, kata istri saya gitu. Terus yang kedua, saya setiap hari itu, setiap siang jam 11 itu biasa sakit kepala di sini. Saya berpikir apakah saya kurang minum air putih karena saya mengkonsumsi kopi memang. Jadi mungkin saya kurang air putih. Besoknya coba minum air putih, tetap sakit kepala juga. Tapi saya nggak tahu program yang mana yang menyembuhkan sakit kepala. Sampai sekarang nggak pernah lagi sakit kepala gitu. Program yang kita pakai, yang sering kita pakai adalah program anti COVID, karena memang saya kebetulan bekerja di pasar, jadi anti COVID berhubungan dengan orang-orang banyak. Mungkin salah satu diantaranya itu kali yang menyembuhkan. Samping kita untuk aman, untuk tambah oksigen mungkin ya, saya juga nggak tahu programnya. Ternyata sakit kepala saya sudah hilang, sampai sekarang nggak pernah sakit kepala setiap hari, meskipun saya jarang minum air putih. Saya bilang, saya kok nggak pernah sakit kepala lagi ya. Oh iya ya, ternyata sakit kepala kamu juga sembuh gitu katanya. Itu tidak ada pengobatan istimewa dari ini, nggak tahu diantara sekian program mungkin itu. Tapi yang paling utama adalah program slimming. Jadi saya kebetulan waktu itu adalah pengen kurus, jadi berat badan saya itu 106 waktu itu. Terus saya kasih program slimming sama Mbak Umi, sekitar 2 minggu turun 6 kilo. Wow. Ternyata program slimming ini yang saya pelajarin adalah seperti diet itu ya, diet model Deddy Corbuzier itu, diet apa namanya itu. Jadi dia modelnya adalah kita sistemnya seperti nggak doyan makan. Jadi kalau makan pun biasanya porsi banyak, jadi langsung begat, langsung kenyang gitu. Jadi dietnya itu berhasil, jadi secara otomatis berat badan langsung turun. Yang saya rasakan sih 2 minggu turun 6 kilo itulah lumayan gitu. Jadi untuk program yang untuk anak saya tadi itu adalah yang pertama yang kecil, speech delay, itu kita sebelum corona kita biasa bawa anak kita itu ke terapi, ada di daerah Maguwo sana, namanya Bunda Novi. Ini kalau nggak salah salah satu tempat terapi yang tim terapinya itu adalah bekerja di Rumah Sakit Sarjito. Jadi sekitar 8 bulan itu kita terapi tiap hari. Tiap hari itu ya lumayan biayanya. Jadi pada saat corona terapi harus diberhentikan. Kami bingung. Sedangkan waktu terapi itu aja tidak boleh lepas katanya, tiap hari harus datang Bu katanya gitu. Sedangkan corona terapi ditutup. Ya puji Tuhan ketemu sama Mbak Umi, Mbak Umi lagi main ke Jogja, ditawarkan itu. Sekarang anak saya, mungkin next time ya videonya ada ya. Jadi dulu anak saya itu fokusnya kurang, diajak ngomong matanya kalau kita ketemukan begini tidak mau natap. Terus udah umur 4 tahun, jalan 5 tahun sekarang, ngomong waktu itu juga cuma mapa. Kalau sekarang puji Tuhan 1 kalimat 2 kalimat sudah bisa. Waduh, luar biasa. Sekarang sudah bisa jawab, sudah bisa milih. Kamu mau minum
dingin atau panas, udah bisa dingin gitu, udah Hmm. bisa. Kalau dulu tidak bisa dua arah gitu. Jadi kami bilang bahwa ini mukjizat itu aja, bahwa ketemu alat ini menurut kami sih ya syukurlah bisa ketemu dengan alat ini. Ya untuk sementara itu dulu dari kami. Terima kasih.